Non, n tan goyama soso xui nɛ. Tana yo mun ba na ni wali. D'abord n naxan falama birin be sinden a fala fe wo ma imamu e bare yetema noxo wule nan nak. Allo, imamu e me yetema noxo wule nan nak. Bira kolon naxan pouvoir to ngoxi kito ala xa findimi fanyira xa siga ligne droite. Xa mu siga ligne droite mixi yomu noma sembe ma bada wa xoñima i noma raside tan. D'abord imamu ye ma fala naxe na a biro yatu kui mais naxe na yami ye kui wona ma imamu ye toña ke non di wona nan singela ma yabi nan naki. Awa xa ntanan tamma ntang be mu xoroxo ntan yere na xan na baxi yife kuy nka wandi yoti xa kuy marasi yoti xa kuy nxodu mangasanji dangi fe na xam biri na birin document xulla may saxa yin xa so ma président ntanan na président de conseil islamique supérieur ra ntan nu archevêque yan semuna moxo muna xan na ba fonko sa fe fa de nxosa na de offensé nxona fonko so teku ngo fe biri na ba ye e ligne coupé ne na ke way troisième mandat gon e ligne coupé ne mo nu président ga mo climat ko na kila ma tongo ma ngo so ma ko mo so ma mo ko mi dinu ngota mi na si de ko fo ga do ire ken e fe fala be mi dinu mu mange fa na si ma publiquement ina kuntigi ra si a fo ge kui wen ko bi re na ga ida ga ko yiki wule na ra hala dem ba ye fa ga re kel ga mane mi ri mange ra si mane wo firin kana ma ya shebe amakia dire sa soyi ha saladina bi ya hadun dina mi re ala to gwa wala mo da ma fo tu yo ma ku kelve yi fe na ka folo ça fait 16 mois ki ke funu senni ntannu wo mal nyamane mange mu do yire kere lo kere mo fe masala wo bi la kolon no rasal ma se turo ya na na singe bulo ka mutim ma mo salire kere mi ri wa ma mi ri wa wo salfe kana ma isiga wo do wo we kana ma fa ko nyi wo we kana siese linyi mu nan yi na ka sebe fan document man na fan na samba na fan pas de suite pentam ma fotu na na kuidi anum mi gafa la fe gafa la wo be non dina na kana mo tan na fa mo tan radio kan ye be wo ma valeur bele na na wo madine ra afindi muslimi ya dine ra afindi dine yora adama di valeur ne ha dine nan na wone waga politique wenye falama kana ma division wenye wona ma imamu e compromis na kui mo gbe mu na ne ya ma mo tan hala kui nan fala wo be ala wa ma na ko no mu wa ma na ko mo nan fala mo be ka mange déraper ha musulman nara musulmi karamo ko esige do ko fe ma mange imura ba ma de mo ka rolo nan naki mo ko jama radio ka ko bar yama be womili wo jati turuti ma ni mi ka de fa imam mulara ba ma de marolu mara muso ma ma éducation muti mara nyugo muti mara ma culture muti mara parce que dans l'islam nan karangi mu politique ka karangi afala fe fa e ko be so wala gine karamo ka bi mo ko wo mala ko na gribe wo bi mala yire kere kan hayina public ka ko bi ma yama. E yam e kobri yore yama wonko na lu na kobri lu na lo ngbe to mara naki mula mai taxun yi mai taxun man hay mara. Donc, ɗum to grand frère Alpha Condé akoto soyima ira usa taxun. Itulma tala sa fay bira womba ngotan hamu siga président Alpha Condé xon yi atanan moxo tan invité moxo sa suyila xa ta xon yi naloxe moxo naxa siga Laginɛ birin nanu nana Sérékore inspecteur Kindiya Boké, tout le monde birin nu nana Labe birin nu nana sabe Konakiri commune sulixu moxo naxa siga moxo mu siga politique wɛɲi xa falade a xa ɲaxa sireɲe mase moxo bɛ e xa moxo a xa sa moxo sunnaxati sunnaxati to bara anaxa kɔbiri tongo a so ligue yi anaxa yi kɔbiri naxa ki naxe kelxire bakure ligue inspecteur régionaux ye anu préfecteur tongo saxan anu gouverneur a soloma saxa ina xa Laginɛ kuy non mu no mara sa de na ma parce que amuso ntangayi mais amba mu taxun grande mosquée xe abadan na kobri muso grande mosquée kuy abadan na mene e sa taxun ki centre islamique nanam me mulay taxun yi xande banara xande ay na me se ndeba xara fe amma tone mu kobri to muso ntaxaya so secrétariat général des affaires religieuses nan yi. Ça, c'est une place politique administrative. Moi, je suis l'imam de la grande mosquée. Ntangamu mange xa kobri ya sugu manga sa taxun imam ira. Ils sont commandés par la ligue na yo sa dine roma dine birin ko nana sa taxun ma c'est pas mon niveau ni dans ma main amuna ma kontima amuson tangayi ma khasabi kolo e man sa taxun dan na munu na na mene tay bara tan ko munu na de. Voilà. C'est version sous ce matin. Allez-y, Moussa Moïse. Parce que moi, il m'avait bétonné. Et puis, dans ce côté-là, il y en avait des Atanda loxo keren yi na loxo keren yi na loxo keren yi a moxo su naxati loxo naxe naki n fa Seku Kamara wo ma président no baba ɲoxo suuxi naxan na nanan kelati a naxe président bɛɛ a naxa i naxan na bama yi dine yarati xungbe naxe na région ye kuyi e fama taxi ye nan kuyi i xili bonama eta xili bonama kata i xa woton defe e so yiligi préfecture o anun commune o anun région o i xa so ne yi na woto ye naxa me a muso ye yin yaxori i to i taxun a to ɲɔn fewu nta muso ye soto a yama de ba nta muna ligue préfecture muna régional muna communal nta na limamu na grande mosquée anu président bara findi sabu ila nta bara woto soto a ton nomen xonu monseigneur archevêque Vincent Coulibaly pini du woto nena keren keren nan so moxo yi moxo Laginɛ i saxina nan na moxo ye Afrique naxe ma kora moxo ra moxo ye samane nan na woto nxoto ge walira pini duma naxera suxu e naxa diɲɛ moxo tan firin gbema na naxa dantege mangasan bɛ mangasan fa naxa na dantege moxo bɛ a naxa wa woyi tongo yi tan bara fi woma e réforme moxo mane nana non dira moxo xa fala wo bɛ ntan wamana xan fala fe wota radio kaɲe bɛ to dange xambi mixi yo siga radio yo anaxa lay Mamadou Sadou Camara yinan falaxi wa won xili men ni manimoro woyi won xili nta duniya de n famane moxo xa confronté wo yaye munoma dine ma noxo de ma duniya xa fera xan yete xa dine nara au moins kono Laginɛ biri yati xinta nan na to a kuyino farma ena xa an naxan falama nanan non dira ya ko si xa mixi ye a bara dangi e san ya fura moxoyen mixe na attaqué ma télévision radio muse falama kono n naxan falame bɛɛ wo ma valeur nan na dinera e hali mun tambiya e xa dine binya ina fala Laginɛ ke bɛɛ ina Mamadou Salou Kabara bara findi wule falera n wen yo fala ke birin xanimane espace xa latin esa birin masen wo bɛɛ anin document birin na Laji Mansuru xema xa birin xani a tan xa sa woyen nta mumi xixili falama ma falama senda i kine ma falama senda i kine mais na falama ne i xa dine horomo e kanta i xa kolon mu yete xa représenté to n Laginɛ musulme na représenté wallahi espace nga fala wo bɛɛ chrétien de faxine ankili a falama na mais anaxa on comprend rien ntan anaxa ntan chrétien na. Ana kono loxo keren mayde moxo tan Madina yarati a takema kono wo mulu chrétien yoxili me a moxo tan Madina won fere wo tan hali karamoxe wa woyan yibiri imamo ye karamoxe xa wo bara segan wa politique ma wo ma noma wo fara mo wo xara ba lugurana daxi, parce que lugurana mo woma kiiti fe, Bible mo woma kiiti fe ngoma wonna laïcité ne lugurana xa mo woma kiiti ma, Bible xa mo woma kiiti ma, na xan woma kiiti ma nana lanxi wol lanxuy ma. Xan na fara ye birin ya xori président ma goroxi meme xan na fara ye ya xori président ma goroxi na monsieur le président xali lugurana mo wala ɲɛrɛma, Bible mo wala ɲɛrɛma, woma goroxi wona xan sebe wonu opposition e birin na han na nama tandi nana gere girira xa gere bira nana fitinara kelexi pen xa nondi mudu fala banara. Wallahi. N bara dan ade mu wama wa keso yottin nan wamana han xon. Moxo mu noma na fara de sono mexi mu docteur xilima xa furema bara goray mexi mu docteur xilima xa furema bara faxa xa furema faxa wo mu docteur xilima sono na waye fala ye yusiyo mu na nxonu na xam falama be mu a sebexi moxo yi few nxonu na xaranda be nxo lettre sebama moxo yaabi e mu na de bi moxo we nanan kolo. Wallahi karamoxo l'imam ye birin commandé par le secrétariat général des affaires religieuses. Imamu waynan falama xa imamu keli kirima ana xamini yami kuy ana xa sa dere so politique na bara démissionné moxo mabile num politicien nan fara moxo tan moxo na naxe e xine moxora amo xamina yama a imamu yo nama dera so yama moxo lan nanama réunion publiquement imamu birin xa xutube xara xa mexe resi xa mexe sensibiliser mais mexi yonama so politique yama mu mexi gundi xili falama sese kono xana xam fan keli ina xa so politicien xa réunion ina xi gbe wañi falana xey suxu xey RPC nan défendu fe RPC nan suxi moxo tama imamu xa suxi xi sa UFDC nan défendu de xey suxu ina xi sageli e mu xota ma imamu xa suxi FDC nana suxi imamu muso ma politique ma layin a politicien nan nasima na xena tin a xera si a fala yimura bama i dammeni moxo mu noma sese fala de yaxaya xa fe parce que wayi naxan développé xun xum ma fala fe anu non di fala ma Lasana Konte yamane kono kosa mu non di fala ma monene han danketi kono mu danketi ma sono mbarna biri luna ntan naxan fala xun xonu mange birin tagala na kolo na fala ma ala nambe mañamane diyexa helepu kono musoma politique te yama de ngaja so UFDC yama xanama UFR xanama PDC ngaja so yama nga so compétit fe be munana yama. Naxa na malanye wo naxe xilime na ki ay rabaxi won to nena. شكرا. Won to nena, wo mun to na kelen afirinde e saraxe na xam ma fala ma xa ba ma fala wa ba woma ntamma mixi muxu tuɓere somanden xa xaran ino maxu tuɓere xan na so denden xa xaran ina na seben nana xaran na kolon na tomane na kuy ala na xey ala xa xera na xey kono naxan fala be waye fole wona manemu secrétariat général des affaires religieuses, c'est ministre secrétaire général, c'est commune de l'État, il sous rôle politique et administratif. L'imam Mohamed Salifou sous rôle socio-islamique. Ndamma nane munoma tuganda ko musa soma bore kha yama yama ndamma ki mukutu bara soma nde mukutu bara soma na so mi man khamma nga san yokum ma fala man tan na décider man yatara mi ma fala man besige sa fala man nga san yikine nta kolo na sesse mula haraba kono nan yete nan katama na kui parce que duniya birin ne ya kana khiya kiren fa ma khi kana me bang be kana mane nta nsa yima kui nde ma kui xe mi xe to yage mana xe so ya me xane to yage wo munun to lugura na xarande yamai mangasan yinde be mangen de be commissaire inde be mara bama lugura na xaram manen xala batu mu lugura na xaram man xa mi nga fini mi xe xa kobri ba sera mi xe yi mutim manama mulam may to mulam may tina nana nondira manda manane munoma i xa yabi fala de i waxon kitande mais mu man de nan na sofe parce que muno yama. Salam alaikum. Allez-y, madame. Ya barak. Aloyki. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Wombara womba xuyme won karamoxo ama señi naxan tixi en direct espace ma naxan luxi amo falaxi nanan munafa xanaxan yo wama fe xori nan xon i wama nondi nan xon i nanan na mexi ki mba axa fala birin be won ma dine mixi muslimi a luxune alo gemba anun axa dine ina bere gembara a diyama a ɲiɲe tammane ala ko i donko xa kisi muslimi fan diyama a ninam ma ala ko senama xa dine to muslimi xa dine a tonguma xa namiyon me nan ma sallallahu alaihi wasallam namiyon me tom fo won yama to won na won madina tonguma won madina yarate nan ma surtout won ma imame kono won na mixina xan to ana kira fari ala xa jere soma a muslimi ya yabama won be a nondi falama won fa kelife politique fera hanamara won tamma intérêt personnel duniya daxi naxa fera won xana jere won xana monoxo wallahi hamin wonnun ala tagi ala naxa jere soma na muɲoxunma wonna a xanbi muɲoxunma wonna duniya a muɲoxunma wonna alkiyama mba nga xa kereɲe won nana mexi albarka ala xa barke sa won birin mafe won tan mun noma wayandi imamu rafan won ma kiyo dime di mun noma i gere so de mixi naxan wayan xa de xa be fixe i bara to a bara mo i tan di medina wayan e xa xutariyanan falama halifa non di fala nanara mixi xa sabi naxan bara xiliti kelife naxa biray a wa faleman be anama répondi wa faleman be anama niyaki nagbo an fa nabirin dankunxi abirin considéré parce que abirin ar kelximamu xa xanunteyanan ma nabirin kolonxi gi appel yati décroché fe mixi gbegbe na matandi xa kuy kono naxa findi xa katora nara kelxi mun sema mixi naxan wayanxi hitanma kaɲi kolon wo muna yire kelen wo mun fe yayiso e maxuma kuntigi nan na hanamara ene xaran mixi nara hanamara ene xa fe naxan birin fali fe kara ba ya xorine kono a fali na se semara ara kelxine ala ko lagina ke xa fan kolon kono kolon fan ɲinan fan ara kelxine ala ko i xa fan xili fala ala ko a xama toxo a xa fala a fan susa a fan nondi fala ma a tanaɲi fala alayama masalu be kono a toli xa fe naxan falaxi wule nara a toli xa fe naxan falaxi a toɲege nan tixi awo ma imamu toɲege a sa gbe lima yara aligiyama enun DPJ na fatan anun mexe naxi konko xama lagine enun ne na fata sa donga lima yara aligiyama wondamma menne ala xa barike sa wo ma fe. Salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.